Muab da Facebook ces peb sawv daws los zaum ke mas. Tus ze ib tug ntxiv, tuaj me kuv ze ib tug ntxiv. Hello, nyob zoo tsoom niam txiv tij tsa na. Hnub no peb sawv daws công ty tau so tag nrho yog peb tuaj rau peb lub sib kev los li no na, yog tias nej khoom no ces pab los saib peb lub Facebook thiab peb lub YouTube thiab na. Hnub no yog peb tuaj kev lom zem ua si xwb na. Nej cov phooj ywg los yog tias ho txawj pom lawm no ces ho pab txhawb nqa peb thiab na. Tsis hais tas li no na. Nyob zoo na. Tag kis mej saib leej twg muaj nyiaj los nqa tuaj kuv yuav ib pob, ib hnab ntseg kuv los noj. Tag kis ces muaj nyiaj yuav pab xa nyiaj. Peb tuaj mov mis rau tus nws lub YouTube hu tias Aib Mas, Aib Mas no, Aib Mas no mej ncu ntsoov xav tias Aib Mas no. Muaj mov vim zoo saib kawg, peb ua tau zoo saib kawg na, nej pab qhib tom YouTube mej pab Aib Mas no tawm nws cov video nej pab saib pab like pab đăng ký rau nws na. Peb muaj ua tsaug ntau ntau na. Muaj nyiaj ces xa tuaj kuv yuav pob nyiaj haus na. Los. Nyob zoo ntawm no kuv yog Tub Paj. Dag lub npawg Tooj yuav mus ko, npawg Tooj mus mus no ka. Kuv tuaj nram nroog no ces kuv yuav tau ib pab nyuj coob coj los yug. Yog tias cov phooj ywg twg tuaj zog nram no ces yog tias tsis muaj koom ti ua lawm ces tuaj nram no kuv coj mus yug pab nyuj no na, ib lub hlis kom ob tsaus xwb, nej cov phooj ywg los ua tsaug siab loj thiab. Tias nej pom no ces nej nqa tshawb nqa kuv tus Tub Paj no thiab na. Ok, bye bye. Zoo zoo no li kuv no mas lawv nyiam kuv tsis nyiam koj phooj ywg. Kuv tso tshiab na. Kuv tso tshiab na. Yog kuv no ntsia qhov twg yog tias muaj nroj ntau no ces Pas taj tso eev xwb. Tsis yog pas taj muab tsuav los eev lawm. Ua laim tau qhov paub. Cov tus nyiam qhuav nplej no yus yus, yus tsis nyiam kho tau li no thiab. Kuv muab koj tsis kho hle rau. Hle no mas ob khaw dua xwb. Tau kuv mam li yuav ci tsheb. Tsis pub tu, tsis pub tu, txhia no kuv khuv xim. Qhov tseeb no, muab tho. Kuv tsis kho tu ne. Tau me, kuv tau me, kuv mam kho, mam kho. Kuv tsis kho tu, khuv xim. Sab no, no. khaub hleb tag li os. Ib cig xwb, ib cig xwb. Cas kuv khaub hleb tag li npawg. Ib ob peb. Ces vauv tub tsa koj sawv. Ib ob peb. Koj tias, koj tias tsum ua laib ua laib pum los koj pum los qhov muag vij siab coob. Ib ob peb. Xyov li, tsis yog lawm, xyov li. Kuv hais yuam kev lawm, kuv tias xyov ua laib yam kuv no mas. Tsis yog mas. Kuv, puag ta kuv hais yuam kev lawm, kuv tsum xyaum ua neeg zoo yam kuv no pob. Thaum pom los nkauj tom twg mas qhov muag ntsia ntsoov thiab npam thiab ntog ua luaj av li no pob. Koj twb tias ua neeg phem. Ua laib yam kuv no mas. Thiab koj twb ua laib yam koj thiab, npam koj thiab. Ib ob peb. Koj tias kom kuv ua laib yam koj thiaj tsis npam, kuv twb ua laib ces ho npam thiab. Kuv hais yuam kev seb phooj ywg, zoo yam kuv no mas li. Mus, mus.